Acä röm ke Ustaz Cirillo Mayan, ku këdït ɣɔɔc nhom bɛ̈ny. DJ Sama kën ju lɔɔr diɛi, Madhil Kuany Ayɔk kan ju lɔɔr riɛi, ë lɔɔr, ë lɔɔr, lɔɔr kan cï bɛ̈n bei, ë lɔɔr dïn Mabuk. Jaŋgol. Jalkë deet kë looi ruan kɔckä, ruan kɔc awan ke kɔc rual. Ye, jalkë tïŋ kë looi ruan kɔckä, ruan kɔc awan ke kɔc rual. Ruan cï muk thɛɛr ke ruan nɔŋ yic nhiër, ruan cï muk dɔ̈ɔ̈r cï bä ruan la door door. Dhaman looi ruai, ye guɛŋ aluɛɛl cï tääu në ɣɔ̈ŋ nïïm, ruan cï muk nhiër cï bä ruan la door door. Ke yen muk ruai, walen muk ruai nhiër. Ma wan ma nyel, ke yen muk ruai cï bä ruan cï gïïr kan. Man cïn ɣɔ̈k thiëëc, ke yen ya ruai, ruai nɔŋ yic luɛɛl cï bä ruan cï gïïr kan. Maria nyan nhial Makir, nyan Makir pɛnthɛr, nyan pɛnthɛr jöŋ eth. Yïn ë tiŋ la duɛɛr duɛɛr nyan awan muɔɔr kuau. Yïn ë tim Matiɛp, yïn ë tiɛŋ Ajak, yïn ë cɔl biu ruɛl tɔŋ wɛ̈ɛr pandu. Ë ca yom acï kun kɔ̈u. Bäk acï kun, ë cïn ca yom acï kun kɔ̈u. Meri nyan nhial Makir, nyan Makir pɛnthɛr, nyan pɛnthɛr jöŋ eth. Yïn ë tiŋ la duɛɛr duɛɛr, yïn ë tiɛŋ Ajak, yïn ë tim Matiɛp, yïn ë cɔl biu ruɛl tɔŋ wɛ̈ɛr pandu. Ë ca yom acï kun kɔ̈u. Ë ca yom acï kun, ë. Ë ca yom acï kun kɔ̈u. Të yök yïn nyïïr awan ë muɔɔr kuau, ka ye gäk ke dal, nyï bol diɛn Makir, acol Makir, makɔn Makir ë pɛnthɛr, nyan ë pɛnthɛr jöŋ eth. Walen ë gum ë, gum ë pɛnthɛr, ë lɔŋ ë pɛnthɛr, bï liŋ ë pɛnthɛr. Wät awan muɔɔr kuau ëbɛ̈n ëbɛ̈n, awan ë Mayau, awan ë Magɔl, awan ë Maper, awan ë Anyijɔŋ ku duŋ ë Maper, yɛn anhiam ë wek. Wä wäc acol pɛnthɛr, nyan ë kuk ë Madol, makɔn ë Mathiaŋ nyan ë Bol. Raan wan ë bei leŋ ë piny nɔm, ke yen awan muɔɔr kuau. Raan wan ë tuk piny yep, ke yen ë mony dïïtë, bï piny abak ciëën. Nyan cie wär yïn, nyan cït ë kur ku pɛ̈i, ke ye tik raan nɔm në bän ëbɛ̈n. Nyan ë mama tik many. Hey! Don't sleep, don't sleep. Wake up. Collect your money. Collect your money. Three, wake up. Yeah. Collect your money. Collect your money. Wake up. Get up. Get up. Get up, go get the moolah. Wake up. Money go kala. Kala go, yeah, Lord, la. You don work, you don try, try. You supposed to dey jai, jai. Kilo come, become person matter, person wey don mind. But when I land, I land softly on the sofa floor. So far, so good. Kò ní bàjẹ́ o. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga o. Let me buga o. Let me see you dey buga. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga o. Let me buga o. Let me see you dey buga. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga o. Let me buga. Let me see you dey buga. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga Can't seem to take my eyes off of you, especially your python move. The way you roll that thing, me wanna roll that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck. She said she know me got a girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she know me got a woman on me bed. What if I? What if I? Oh la la, what if I? What if I do? Listen to me quick. So me girlfriend says she wants me back home by 2. What will I do? So me tell her say my car broke down at Mile 2. Girl, I will be home so soon. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck. She said she know me got a girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she know me got a woman on me bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? Girl, I am wayward. Be like na the only way forward. Your back looking like two planets. You're not from the same world. Girl, I am famous. Swear down, I'm a playboy too. And if you bust up my brain too much, I swear I fit break up. Can't seem to take my eyes off of you, especially your python move. The way you roll that thing, me wanna hold that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck. She said she know me got a girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she know me got a woman on me bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she know me got a girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if I? What if I do? She said she know me got a woman on me bed. What if I? What if I? What if I? What if I do? Girlfriend. What if I? What if I? What if I? What if I do? What if I? What if I? What if I? What if I do? Kukuruku. Baba, bei piändu wɛ̈ɛ̈r, ku riɛldun wɛ̈ɛ̈r. Haleluya, haleluya. Läŋ bï dɔ̈ɔ̈r, läŋ bï ŋɔ̈t piny. Ayï na buk cɔl ë manh abɛ̈ny ya. Bäär, bäär wën abɛ̈ny ya. Bäär ëtɛ̈ɛ̈n ë manh abɛ̈ny ya. Bä tɔ̈ wok ë wën Nhialic piny. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Kursi bï bɛ̈i, so, in dhuk cïn man, okay, sa. Kursi. Kursi abï, so, ba, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Sorry, wek abun wa ca ke rum, ba ja ye kursa duɔ̈n. Kuat abï ja kɔc tën rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ënë cɔl Ajin Adiŋ Manyɔl. Ënë man William, Nyier Makër Panthɛɛr. Kɛn tiŋ man dhiëth. Looi can bï kɔc dhuk bɛ̈ɛ̈i. Video call ë lɔ̈ŋ. Kuat këriëëc bän ë lueel kïn, ë lueel yïk ë Nhialic. So, mama da Macɔɔl, ë bï lɔ̈ŋ liep thok, Mary Kuany Aguer. Të tɔ̈ yen, cï bɔ̈ Malɔŋ bä liep thok. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wo bï la diu ku buk piŋ. Amen. Lɔ̈ŋ ɛn cɔl wook, ku liep thok. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Wä wën Madhɔn Nyɔŋ de Kuc Nhialic Adhuëŋ. Man ë bɔ̈ yï piny nɔm në kɔcke. Thiëi wook në ye kundan ayum Nhialicda. Kë cïn lueel, u lak në piny nɔm ku bäk puɔ̈k cï liɛɛt ë baar. Yen ye kun, ee kundan ayum Nyɔŋ de Kuc. Acïn wo cɔɔl buk yï bɛ door. Në mɛnh thiin bï dhiëëth ke piɔl guɔ, acïn wo cɔɔl ë manëde. Yen ka cï piɔl Nhialic, cï kë cï wɔ ɣet tënë. Yen ka thiëëc, yen ka bï ku yïn buk döŋ lɛc dïït ku piathdu, ka duɔ̈n ë yïn piɔ̈u, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Raan de rou en bï bɛ̈n, ë mada Mandiakuei, Aben Macar, en bï bɛ̈n, acan bï bä lɛ̈k wo, en cï tɔ̈ kɔc tɛ̈n akäl. Mandiakuei, you are welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wok aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ariɛn ciëk aba ke lɛ̈k wok ku ba jäl lɔ në kënë cïn a cɔɔlic. Ane cɔl Alana Aben Macar. Na gam Yecu Kërtho ke ye duluɛŋdiɛ̈. De rou, ɛn ë tiŋ Makër Majaŋ Gum Rɛɛc. Ku kë naŋ lɔ̈ŋ tɛ̈n akäl, tiŋ Amer Majaŋ Gum Rɛɛc. Ë tiŋ nyankäi, tiŋ wɔ wɛcdiɛ̈. Ke yen wek kɔc ke Nhialic, kë cïn we cɔɔl, aköldä cï lɔ, awo nɔŋ dhiën de puɔ̈u. Në mony nɔŋ tiŋë, aliu në piny nɔm. Acï jɔŋrac, acï nyaai. Acie arabia acie nɔ̈k lɔŋ de Australia në run cï lɔ. Ke en ë näk arabia acuk thiëëk. Ke tiŋden cï thiëëk, acï la jäl ëtënë. Ku jurku dhiau, ku jurku yic bɛ duut, ku jurku bɛ thiëëk tiŋë. Acuk jäl thiëëk tiŋë, ke Nhialic acuk cɔɔl, ku acï cɔt de abun kedhie ku Kërthiano, ku kuat raan dhiau puɔ̈u cï piŋ. Cï mën wek e tïŋ mɛn ë raan la gueiguei. Ke yen ɛn kënë, ë miɛt de puɔ̈u lec wok Bɛ̈nydït arëtic. Në kë cïn wo wee nyïïn. Aköl ɣɔn ë köl ë dhuur, ku ë köl de miɛt puɔ̈u tënɔŋ wook. Ke yen wek kɔc ke Nhialic, wok acuk cɔɔl. Mandan cï jäl në piny nɔm cï jɔŋrac nyaai, anhiɛm wok, ku adhiɛɛu wok puɔ̈th, ku ye köölë, wok anhiam në tiŋden në ye köölë, akääc në riɛnke, ku akääc në nyiɛnde yic. Wok acï be dhiau, wok amit puɔ̈th, wok alec Yecu Kërtho. Ke yen kë cïn we cɔɔl bäk bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ë buk ke puɔ̈th bɛ miɛt. Ku bïn kɔc Yecu Kërtho, bï kɔc bɛ bɛ̈ny thiëëc, bï yen tiŋdan ë na köl, bï malaika cï Nhialic cï mɔ̈c wo bï bɛ̈n bei, bï bɛ̈n bei në pial de guöp, ku bï bɛ̈n bei në riɛl de Yecu Kërtho yic. Cï mën ë Nhialic en kɔ̈ɔ̈c cï diäär në tɔ̈ɔ̈k de dhiëthic. Acï tiŋ adhiëth ë cïn Nhialic. Në cï wo cɔɔl ye köölë, buk kɔc puɔ̈th bɛ̈ny miɛt, ku buk kɔc Bɛ̈nydït, buk kɔc bɛ̈ny cɔɔl. Jam acï ba cöön arëët cän anɔŋ kɔc jam. Ee yen kënë bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, en ee nyuɔ̈th we. Kööl ɣɔn cï lɔ ka wo dhiau, ku kööl ë kööl de miɛt puɔ̈u. Në cï wo we cɔɔl, buk kɔc puɔ̈th bɛ̈ny miɛt, ku buk kɔc Nhialic bɛ̈ny leec. An abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan de diäk en bï bɛ̈n, ë man Majök Dhiak Maŋar Atot, na thiök, bï bɛ̈n ba kɔc welcome. Amuɔ̈th ëbɛ̈n wek aman kë bɛ̈n. Anï Makër bän thɛɛr yic. Wek aye ku welcome në rin ë läät. Në kë cï wek bɛ̈n akäl, Ba go bɛ̈n tiɛt kɔ̈u. Okay, ke cɔk tiŋ jɔŋ ë dhɔ, ënë tɔ̈ jam cɔk kɔŋ thok ba ciɛɛr dï dun. Election, wok acï wok luɔi respect ba bɛ̈n. Acan puɔ̈u miɛt arëët. Ke yen akäl aköl miɛt puɔ̈u cïn ka juëc bï ke lueel. Nhialic yen bï cɔɔl, acan dhiëth puɔl guɔ̈p. Në nyin laat ëmɛn, ëmë tɔ̈ ɛn ëtɛ̈ɛ̈n, laat acï rin tɔ̈ bɛ̈n kalas. Ku raan cït anyɔn, ɛn ajɔ yɔ̈ɔ̈k, yïn ë nyin laat, yïn arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n mɛn, yïn ë dït daan yïn kɔn. So, raan ëbɛ̈n, I think tɛ̈n acï puɔ̈u miɛt, në kë cït kë loi rɔt ëbɛ̈n, në kë cï laat, kë cï rin nɔ̈k bɛ̈n nhial. Bï kɔc ye nyin ë laat, amit wok puɔ̈th arëët. Ke yɛn wä a welcome arëët, në nïn Diŋ Manyɔl, ë Peter Makër pan thɛɛr, në rin ke Bɛ̈nydït. Riɛn cä bä lëu wek jɔl anhiaar, ba wädï jam aŋäär atöt, ɛn ë tiŋ jɔŋ Makër pan thɛɛr. So dït acï Nhialic luui, ba ɛn ë looi ba ɛn ë dït. Kë mɛn tɛ̈n tɛ̈n, anyuɔn nɛn cï ja bɛ̈n cök yic, ku ja bɛ̈n ë yen cök. Na ye dhiëndan dhiëëth ɣok. Hallelujah. Na ye dhiëndan dhiëëth ɣok, ke ɛn adït. Na cï kɔc bɛ bɛ̈n family, ke na cï kaŋ bɛ̈n, ke ɛn adït. Ku akäl, anyuɔn Mawada welcome në family Makër pan thɛɛr yic. Cï cök kenë dït acï jäl lööm akäl. Acä jäl jɔt ku pan thɛɛr. So, ɛn cï ja dhuk tëdiɛn an bɛ thïn. Ku wën ye bɛ̈ɛ̈i ama nyandiɛ̈, në rin ke Bɛ̈nydït. Wo abïn kɔ̈k bɛ mat, abïn kɔ̈k abɛ kɔ̈k cït ka. Bïn kɔ̈k ke bɛ looi. Diäk cï ya kek dhiɔp cïn cï bɛ̈n, welcome. Na nïn Makër pan thɛɛr yic. Wok abïn kɔ̈k rëër aliɛr, wok aca leec kë cï wok a dhiëth pinydiɛn cït kän. Wok a dhiëth pinydiɛn cït kän. Kënë miɛt ɛn puɔ̈u. So, riɛn cɛn bï kɔc tɛ̈n, wok aca muɔ̈th rin ke Nhialic. Ku nya tëde, nïn Makër pan thɛɛr, nïn pan nyiëër, cöŋ tëde, shukran. You are highly welcome. Raan nu ba bɛ̈n, piny kënë cï cuɔl, wek kac kɔn. Kɔc ba ke cɔɔl, ba gam lɔŋ abun, lɔŋ de Markua, acan ku bïk jam ke wɛ̈t Nhialic, lakin aba yiëk wek abun, wek kɔc jam, ma wulɛk, wek thiin puɔ̈u, këde deet puɔ̈u, ku këde biɛt puɔ̈u, në tɔ̈ kɔ̈u tɛ̈n. Raan tueŋ ŋën ë cɔɔl ë mada Rebecca Ayen Adhum, ë cɔɔl ë tɔ̈. Kë ba lueel tɛ̈n. Alɛɛc, can yïn alɛɛc, wok ke. Wok acï bɛ̈n. Abun a jam ya ka kɔc abï ja ciët. Ë cuk bɛ̈ɛ̈i paan. Cï nïn ka cuk piŋ. Abun a kɔŋ jam. Cï nïn ka cuk piŋ. Wok aa kääc ë nyin mada Helena Diŋ Makër. Diŋ Makër. Ku mada Mary Malaŋ Mabor. Raan cï döŋ nyinde. Mada. Raan töŋ kɔŋ jam abï ciit. Thok ala bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r London. Ënë cï la thïn, ënë cï ye yuɔp thïn. Ke kɔk wo yök wën akɔ̈u, në cɔk wo yic määt, ku jam mada, yak thoŋ cï bɛ̈n kïn wok alɔ. Në cɔk wo yic määt, ku bï ku cï ke ye kɔc röt piŋ, wok acï röt piŋ. Cɔk en akënë yök wo akɔ̈u ku aköl, Ku tɛk ayök ɣok kuɔt yiic, ku cï raan tök luɔ̈p, ka ɣok acï luɔ̈p adhia. Kän ee kë puɔth miɛt puɔ̈u, cï köölë, acɔk amïn liu wunden cï min ëmɛn, ka cïn kë cɔl thïn puɔ̈u. Të leen ya yic tek nhiäk, ke wok aa wec wenyïn, kë cï rɔt lueel. Tɛk kënë nyiɛɛi yen ë nɔŋ kënë cï nyääŋ piny. Nhialic aca bɛ̈ɛ̈l, ŋic kë looi. Ku lek këden ë dhiëëth nhiäk ku tɛk, ya ke nɔŋ tɔɔr wala ye nyaŋ ku tɛk, abï tɛ̈n abï lɔ̈k lueel. Amen. Ke wok, wok aa mit puɔ̈th ë tïŋ cï wok ke tïŋ tɛ̈n ëbɛ̈n. Wun nyan, wok acï puɔ̈th miɛt. Ke puɔth cï Nhialic looi. Keek abï dhil pial guöp. Ku tɛk wok abï be cɔɔl. Buk ke be bï në welcome cï min ëmɛn. Ke wok, wok abï tiit, ke wo mit puɔ̈th, ke wok abï bɛ̈n paan ke ke miɛt puɔ̈u. Amen. Ee yen kë bï döŋ ke we athiɛɛi. Athiɛɛi en bï döŋ ke we. Cuk ke ya cuk athiɛɛi. Nɔŋ en ke ruɔ̈c juëc tɛ̈n ka bï dhil jäl ëköölë. Wok abï döŋ ke ka thiɛɛi, wok abï dhuk ciëën në dɔ̈ɔ̈r. Ka ke ka thiɛɛi lan ë piny acï cuɔl wën, ee këdï cï röt lueel arëët. Ke wok, wok aa cuk loor, wok aa cï bɛ̈n, ku ba döŋ ke ka thiɛɛi në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë jam kën, ɛn ee cɔɔr Abek Ayɛn, ɛn ee tik ye run, ku ɛn ee nyan Kërtho. Anɔŋ dït de nyan. Dhɔ̈k Nhialic lɛc, aduɔ̈k wääc aber ca dhiau bɔ̈ ye, aduɔ̈k ɣɔ̈ɔ̈t ë gël Jɔŋdït Lajik, woi aŋɔ̈ɔ̈r dhɛl bä wedhie, lok thïn akut wo kɔ̈th gël liec, ajuɔ̈k ɣɔ̈ɔ̈r rin ke ya kun nɔm, abï dhuk cït wo lec Nhialicda. Dhuk Nhialic lɛc, duɔ̈k wääc aber ca dhiau bɔ̈ ye, woi ɣɔ̈ɔ̈t ë gël Jɔŋdït Lajik, woi aŋɔ̈ɔ̈r dhɛl bä wedhie. Lok thïn akut wo kɔ̈th gël liec, ajuɔ̈k ɣɔ̈ɔ̈r rin ke ya kun nɔm, abï dhuk cït wo lec Nhialicda. Awɛɛr rin cï ŋaac ë dhuk Nhialic lɛc, aduɔ̈k wääc aber ca dhiau bɔ̈ ye, aduɔ̈k ɣɔ̈ɔ̈t ë gël Jɔŋdït Lajik, woi aŋɔ̈ɔ̈r dhɛl bä wedhie. Lok thïn akut wo kɔ̈th gël liec, ajuɔ̈k ɣɔ̈ɔ̈r rin ke ya kun nɔm, abï dhuk cït wo lec Nhialicda. Ke ca dhuk. Hallelujah. Thank you, Maria. Nadine Chabai, we really appreciate. Kënë në kun Diŋ Manyɔl kënë, we really thank her for that. So, mama, yïn ca leec, Rebecca Ayan, në wël puɔth Nhialic cï ke ye wɔ, amɔ dɛɛt puɔth, aluɛɛl biaar, mɔ ba lɛ̈k wël puɔth, okay. Wok aba cä, ku jɔl a wël. Paan Nhialic wadhie në mum cïn wɔ mum në wɔ ke kɔc ke piny cï riääk. Ku ke ŋɛk wɔɔk acï muɔ̈k acie thaak dëër. Ke kë thiin tëët ba rɔm wën week, acie wëër ba lueel abac, aba lööm ë buŋ Luk. Wɛ̈t aba yök në wël piɛth cï Luk cï thieei ke göör. Luk 14, ku yïn bï kɔ̈ɔ̈c ë cök 15. Wël Nhialic ajam, yɛn bï piɔ̈u la yum, ku juëc abï piɔ̈u la yum, ku juëc abï piɔ̈u miɛt ë dhiëëth ë mɛɛnhë, ku ka bï yic thiɛk ë Nhialic nyin, ku ka cï bï ya dek ë pïu kabiɛɛi kamiääu, ku ka bï jɔŋdït thiööŋ në bɛ̈n bï en bei ë manic. Akë köölë ka buk rɔm kenë week. Aya kë köölë kë cï dhiëëth, ye wɔ kë cï dhiëëth ɣoi, keek la yum cï man cï Kërtho wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në luɛɛkic. Yen ke nɔŋ akököl, ku yen ke cöök ë mɛɛn de raan cï nyin liu në piny nɔm, alë buku lööm keek bï thiɛt ënɔŋ Nhialic, ben jäl cï wun jäl, ke kën kuande luööi, ben wɔ duut piɔ̈ɔ̈th wadhie wɔ kɔc ëbɛ̈n tënë. Wala piɔ̈u yum aya, raan cï tiiŋ läät Makëër, Në thɛɛk cï monyde ke bɛ̈n, ka naŋ löŋ cuk kɔn looi paanden. Raan cït Bishop Magira Ator, ee bï löŋ arëët. Ku na ye Nhialic Kërthianoi piŋ ka dhal kɔc, ke kek la yum të cïn diäär ke wën Makir määt yiic në yeköölë. Ke mïthkë abï aa köth ke Junub, në thɛɛk cï Nhialic ke juëër, ku ka bï ke dhïïth miɛt piɔ̈u. Rin cän ye cɔl Dabora Aluɛɛl Biaar, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aleluya, aleluya, aleluya. Yom Alega, you are welcome. Malok. Baba kaŋ lɛ̈k wek, lɛc cɔl Teresa, Yom Alega, akam Yecu Kërtho, kuet löŋdu. An raan töŋ ë family yic. Ka family pan Makuëi. Ke wek kɔc cï bɛ̈n, ke wek Kërthiano, wek ka buur, wek aca ke leec në bɛ̈n cï wek röt juaar. Ka bɛ̈n family Makiri, ka ka thiɛɛc cï thök ka bɛ̈n wal piny. Wo wa madhan thiin naadë, malaika da abï dhiëëth ke cï thiäŋ, na thiɛɛc dït pan nhial ku piny. Thiɛɛc ke yï. Në jam puɔth cïn jam cïn wä muk dït laat. Cïn a jäl bɛ̈ɛ̈i nhial, na gaar community. Thoŋ wuöt ëbɛ̈n. Acï piŋ, yïn ca leec, tiɛŋdiɛ̈. Paan, wek abï gup pial, wek abï kaar në kaar dït cï thök. Wek aa juëc, acïn raan bun we, Nhialic acï bun ku we. Wek abï kaar, wek abï cïï liɛɛr wäär yɔu. Nyibol abï dhiëth, läät abï dhiëth. Anhial abï man de dhiëëth, miëth ke dhiëëth, miëth tiŋ dhiëëth, dhiëëth ke miëth puɔl. Wek acï lëk nɔŋ Bɛ̈nydït, wek aa juëc. Ke yen acïn këdït bï lueel, ë miɛt puɔ̈n ë tɔ̈ wok, cï Mathiok tɔ̈ wok në election kɔc ke tɔ̈ paanë. Dɛ̈ bä mat thïn kënë wek mïth, wek wä tïï, bäk aa cath, ke we cï röt juiir. Ku na köl en thïn, cï man aköl rou ben la thïn, ka cïn raan cäär ɣööt baai panden, ë raan Nhialic de thiëëc, ke tɔ̈ ɣööt, ku cäk acïl puɔl, bï ke të ciɛth ë pan ë thïn, acie këda, ë raan bï bɛ̈n path cï bï tɔ̈ wɔ pinydɛn, ë bï raan da. Ku dut kɔc ke thok, ku kɔc cie jam, acan bï aa kɔc leel thok ëmɛn. Na lel kɔc thok, kok akuc kë luelku. A le bɛ̈n kënë panda kënë buk aa jam thïn, ku na kënë paan, ka cï jam thïn. Kënë në këthiin ba mat thïn, wek aca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Tïŋ rin cï Nhialic cïn wok miɔ̈c meth, yen cïn en cök wok nhïïm mat, ku buk bä la kë cɔl baby shower. Ke yen ayuec buk wecin maŋ, ku buk Nhialic buk leec, ku puɔth cï looi wek. Aleluya. Kɔc aa miöc, cï man wok than cɔl Muɔnyjäŋ, wok than cɔl Dinka, wok aa miöc arëët. Alëu bä la pan raan, ku tɛk kë tɔ̈ ɣööt ë bian tök path. Ku alëu bï röt bä gɔ̈ɔ̈r, ku lueel, yïn bï dek pïu, ë pïu ŋö bä la yiëk yïn, ku kë lueel ayï thööda amaca wala ka kɔ̈k, bä ɣɔɔc thuk, ku tɛk abï la mat wei. Lakin ye wïc alëu bï gam, ku döŋ piny yecin path. Aleluya. Cie yic kën ya jama. Lakin Muɔnyjäŋ acïn raan ca kaŋ tïŋ ke gɛm manhde, ku lueel ayen man kënë bä miɔ̈c yïn. Aleluya. Ɛn cï Nhialic cä thiëëc nyïïr kadiäk, ku ɛn wïc dhaŋ tök. Akuc le raan la wei yic tɛ̈n la dhakaru. Nyuɔɔth cï nhial da, raan la dhakaru. Aleluya. Cï ɛn bï cak ye dhaŋ tök bï a këdië. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na tïŋ acï lë bï gam. Cï lë bï gam ë. Alë bï ɣa muɔɔc ka juëc kɔ̈k, lakin cï lë bï meth bï miɔ̈c kɔc. Ku ka tïŋ kë ye lueel Baibol yic, Jɔn cök 3 ku lɔ jɔk cök 16, ye lueel Nhialic acï wok nhiaar. Na wën cï wok nhiaar ëbën, go gam mɛɛn tök. Aleluya. Nhialic acä nyɔn acï nhiaar, acï nyan kac ke nhiaar, acï diɛɛr kɔ̈k ke ɣɛɛc mïth tɛ̈n acï nhiaar, go ke gam ŋö? Acï gam mïth. Cuk acïn maŋ tënë Nhialic. So, wek kë puɔth cï Nhialic looi, ku Nhialic abï la ke thiëëc yïn. Kënë jiɛɛm ɛn thïn ë wën Nhialic, ɛn kac tɛ̈n ɛn cɔl Joseph Yɛl, Reverend Joseph Yɛl. Cuk dɛ̈t yen bä bɛ̈n kueen, kan ca guɔ kueen, yen kë cï Nhialic looi. Kënë cök ke nyuc tɛ̈n, ë miɔ̈c Nhialic, cïn wek nhiaar, cïn family kë nhiaar, yen cïn kek miɔ̈c meth, ku abï bɛ̈n nïnkä. Ye kënë cök ke bɛ̈n can buk ba leec rin kë puɔth yen cï looi. Të kuec acök, Jeremia. Buk tïŋ wïc ye lueel Jeremia cök dït 1, të cïn yïn Baibul tɛ̈n atɛ̈ lek thɛɛri, ka ba tïŋ telephone wïc, ajam këde thoŋ kawaja. Jeremia cök dït 1, ku lɔ jɔɔk cök thïn 5, ku kɛ̈i thïn tɛ̈ɛ̈n. Aye lueel, "Before I formed you in the womb, I knew you." Kë ye lueel thoŋ lei. Ye lueel dhaman kë ɣɛn yïn guɔ cak. Dhaman kë yen man kën guɔ tääu nyan kai nyɔn yac, nyan kai ŋadië, nyïïr kai kɔ̈k ke tɛ̈tɛ̈n. Aye lueel ka ŋic kek mïthkä. Haleluya. Ku acï bɛ̈n la tueŋ ku lueel, "Before you are born." Cï man man kën cï dhiëëth ɛn. Before kë wën kë rɔt guɔ looi. Dhaman kë yï guɔ dhiëëth, I set you apart. And I appointed you as a prophet to the nation. Kënë ë lueel tɛ̈n, ye lueel dhaman kë yïn guɔ dhiëëth, ke yïn ca kuany. Yïn ca kuany. Haleluya. Yakë deet yic thoŋ cɔl kuny kuny. Bɛ̈ny muc aye kuany dhiëëth. Governors, kë dhiëc luöi kek, të cï yen jal looi bï la yath yï state yic, cïn ya kuny kuny. Ke ye lueel man kën dhaman kë ye guɔ dhiëëth, en man en tɛ̈ kɔc yiɛc kën, aye Nhialic lueel aka cï kuany. Ku acï tek thok ë rot ke ye bɛ̈ny, ku thiɛɛi Nhialic pïïr. Cuk acïn man tï Nhialic, kë cïn man aguɔ kuany, ku bï ya bɛ̈ny. Ku nyin en cï kuɛny en, kë cɔl nation ë lueel de thoŋ Muɔnyjäŋ. Nation. Ya? Dola ye lueel de thoŋ Muɔnyjäŋ, ye thoŋ Muɔnyjäŋ kan kën wala thoŋ Arab? Wala thoŋ Muɔnyjäŋ acï liu. Haleluya. Pandït wën en baai ëbën ëbën cɔl dola cï min Kenya ama Junub Sudan. En ye lueel bïth, ke cök ke bɛ̈n buk tɔ̈u tɛ̈n, acï Nhialic kuany, ku acï yiëk dola dït cït kën, can bïk mac, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke kën le bɔ̈ ke Nhialic leec. Ɛn bï bɛ̈n kuan athör Marko yic. Ë Nhialic en ŋuɔt jam. Marko, abä la tïŋ en cök dït 9, ku lɔ jɔɔk cök thïn 37. Yen acï gɔ̈t thoŋ Jiëëŋ yic. Pïïr cït man loor, ku Jethu bï jam. Ye raan man thiin cït man loor, ya köl kën, man en cuk tïŋ ke tɔ ye, en cuk bɛ̈n buk ba loor, wala keer. Haleluya. Ye Jethu lueel ake ɣɛn ɛn cï loor. Cï min yïn raan en cï bɛ̈n ya köl kën, ë man kën, ba en cuk bɛ̈n kë cɔl baby shower. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, ke Nhialic kaman, acie lɛɛc en cïn leec, ë thiëëc cïn thiëëc, rin cïn kek bɛ̈n, ba röt bɛ̈n ba mat kek this family. Cukërun, tën märkuan kek cï bɛ̈n, tën nhiër kaikië kek cï bɛ̈n, tën wämäthkië kek cï bɛ̈n, ku jɔl a family ka, ku ka cä leec apɛidït, aguiɛɛr en cäk looi, ku Nhialic abï family ka abï dɔɔc, ku bï wek dɔɔc, ku dɔɔc wek, ku thiëëc wek, ku thiëëc wek, unless la dhaman bï wek aa na lueel aka cï ya too much, jɔl bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c. Haleluya. Abï thiëëc nyankäi, abï wek thiëëc mïth, until ba bɛ̈n luɛɛl, an cï ben bɛ̈n wïc dhiëth yen, apai. May God bless you. Jam wën kën maɣɛm, acï jam kë cɔl kë baai tɛ̈n, abuna Teresa. Tɛ̈n kën nyiɛc ke nyaai apath. Wok të cuk ke dham piŋ yic. Wok Junubin jɔ riŋ thïn të cï dham moc yic thïn. Kën kë dak aye looi të piŋ yïn dhaŋ yic du riŋ thïn. Yeku kat. Të ke yen të cïn bï cï la tïŋ thïn. Thank you. Thank you so much, Abun, Pastor Yol. Në wël Nhialic ke ke lɛ̈k ɣo, wël path, kën cï ɣo nyɔŋ athiɛɛi, I appreciate you for that. Raan nu bɛ̈n ëmɛn, kaman, ja ba bɛ̈n, yen jur Abun Kuɔth, Akuany Mayɔm. Athiɔ̈k, ku bä. Hello. Anë cɔl Akuany Mayɔm, naŋ pan Nyiëër. Ɣɛn baai tɛ̈n, can bɛ̈n baai tɛ̈n. An abɔ̈ pan Nyiëër. An ë tiŋ Nyiëër. Wan ë man Nyiëër. Wan ë cɔl Diŋ Manyɔl. Ku Makër Pathɛɛr. Aa kek ke thiaaka. Ku Diŋ ya dɔm yïn, bï ya baai tɛ̈n. Ya wok diäär ëbɛ̈n. Wok acï bɛ̈n, ku cï ku ë cök Diŋ Manyɔl yic. Diŋ Manyɔl, baai tɛ̈n naŋ pan Nyiëër. Acï wɔ nyuɔ̈th ciɛɛŋ, yen baai ciɛɛŋ thïn. Ke week, paruaida, wek aca ke welcome. Wek aa kac ke ye, wek aa panɛ̈ɛ̈r. Nyan adï ruɔk kan, ee tiŋ në, ee tiŋ Malek. Kënë cɛ ke Debra. Të cïn ë jäl ë gam wɛ̈ɛ̈r, acï gam. Ku yïk panɛ̈ɛ̈rda, panɛ̈ɛ̈rda kä, aa kek anɔŋ abiɛt athïn. Aa ku jur, nyande ja bɛ̈ɛ̈r dhiëëth, ee man nyan kɛ̈n. Ee man nyan dɛ̈ɛ̈da. Ɛn anɔŋ ruɛɛk kaarou baai tɛ̈n, nyan ë nyan atë rou ya Akuɔc, man ë tïŋ, Abiŋ Akuɔc. Cɔl Ayen. Ɣɛn, wek aca ke welcome. Wek paruai diɛ̈. Ku ŋuɔt de Zena, Zena. Cï thɔn ŋiɛ̈n ke we, ee yen wädan tök, thoi, ku yen thiëc, ee paan thɛɛr. Wok atɔ̈ ku tëën tök nɛn. Ya kääc ëtɛ̈ɛ̈n, alɛɛc. Në ruɔ̈n cï rɔt looi wëër baai, ee ruɔ̈n nhiaar, acie ruɔ̈n naŋ jam, ka naŋ kë tɔ̈ tënë, ka naŋ kë tɔ̈ tënë. Ee ruɔ̈n kɔc yic röt, ku ee ruɔ̈n kɔc ke cieŋ kɔ̈k röt. Ku cï kɔc bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n aa kan, wo wëër, ku ɣɔn, naŋ ka cä kën bï cï röt looi. Ɛn, la jin adï, ya, këdäŋ Manyɔl. Acï kum arëët. Cï mïth lony wei, nyan dɛ̈ thok na yök bï tɛ̈n. Ee raan dɛ̈ na mïth kënë. Ee nyiɛc ciɛɛŋdu, yïn cï bɛ̈n cï bɛ̈ɛ̈r Israel. Të bï kac yiɛc bɛ̈n cï, yïn ayök athiɛɛi. Yïn ayök athiɛɛi. Na ciɛɛŋ cieŋ pandu, ba pandu cieŋ ë tiɛɛl, wek kɔc thiin baai, yï cie kɔc mat, ke pandu cï naŋ athiɛɛi. Pan ë Diŋ Manyɔl aa luel kan ë athiɛɛi. Ciɛɛŋ Diŋ Manyɔl. Anaŋ da kër bɛ̈ny, acie kër tiŋ ba juɔk tiŋ lei. Ku nyɔt yiic. Acie tiŋ cï kan la bɛ̈n pande ku cï jɔl abï loor. Agut cïn Mathiok Diŋ Manyɔl acïn kë cï kan juɔc baai pande tɛ̈n bï rëër kënaŋ. Këna ka tök. Cï Diŋ Manyɔl cï kɛ̈ɛ̈k Patiɔm. Awok Patiɔm ë wëi abël ka cak ja bɛ tïŋ cieŋ ke thïn ë. Ɣɛn nyïïr thiëëk, ke bɛ jäl ka ja bɛ thiaak. A cak ja bɛ tïŋ mɛn. A ke raan cak nyïïr thiëëk, ka yï pol, ku naŋ yɛn ya, ku jɔ ŋiɛth ëbï. Ku la Diŋ baai wɛ̈ɛ̈r, ku baai ala looi. Ya ke tïŋ ku acïn wën kën luöör, wek mɛc cïlic. Akek acïn kakë, keka path bï ka lueel, ku acie wɛ̈t bï lueel, cï min ye lueel en man, ajiëk ku ëtɛ̈ɛ̈n, ku cïn thɛn peace. Wok aa kuöt tiŋ cï Diŋ Manyɔl. En abï wok nyïïn jäl wec, jɔku lɛ̈ɛ̈t ë wa, wok aa jäl kuaar. Na cï kɔc bɛ̈n tek yic, dek bï bɛ̈n aa nyuc, ku liɛc Diŋ Manyɔl taap cïn thaap. Dek bï bɛ̈n nyuc ku jiɛm wa kan ke ŋiɛc. Bï baai, bï tek. Ku ka yï pan nyiëër aa kan, abɛ̈n pan nyiëër tën, ku yökku dɔ̈ɔ̈r thïn, ku yökku ka pac ëmɛn. Yökku cï raan jam ka raan. Ku kë cɔl thiɛɛr, ënë baai rac. Diäär baai ŋiɛc cieŋ. Ku ye cieŋ mät. Ku theek kɔc ke guur. Yïn man Majiëk, kën acï wɛ̈lku lueel ania, ku wëlkun kä acï piath aa yic, lakin ë tën peace ënë jäl göör. Yïn acï kan bɛ̈n ë Uthurɛi, ku raan rëër raan dït acï bɛ̈n ŋic cök ciëën. Yïn ajɔl example jä nyuɔɔth, ba jä nyuɔɔth, bɛ̈n cïn ca kan bɛ̈n rɛ̈n yic, Ku të bï ɣok jäl muk thïn, ɣok kɔc cï jäl dhiɔpkë, ku jɔl aa nyïïr paandu, ku wɛ̈t paandu, abuk jäl bɛ bɔ̈ɔ̈k. Ku wɛ̈tdun ë cï miɛt ayic, aba jäl raak agup. Acïn kë wok wɔ bɛ nɔ̈k, acän wok acï wum röt. Yɛn abï a thiäŋ, mïth Diŋ Manyɔl, kakë Makër pan thɛɛr, ku dɔ̈ŋ ke bei thïn. Ku na ciɛŋkë, ku acï we puɔ̈th mat, ke Nhialic abï tɔ̈ ke we. Kë thɔ̈n yï path, yïn, path nyan kɛ̈ɛ̈r. Ku jɔ ŋic yïn të cien ba ciɛŋ thïn. Cien ba ciɛŋ thïn en moor. Moor acï dac gam kor ëë. Ku aca tïŋ, acï rëër ë nhiaam, ku cieŋ pan, yïn cieŋ paan, cï mɛt pan wɛ̈ɛ̈t ca nyääŋ piny. Cieŋ paan, cï mɛt pan wɛ̈ɛ̈t ca nyääŋ piny. Ee pan kuac dït, kuat tɔ̈ paan ee kuat dït röt. Acït kuat wɛ̈ɛ̈t ca nyääŋ thïn. Acie paan mɛn en bë dït röt. Në pan wɛ̈ɛ̈t ca nyääŋ thïn. Cieŋ baai ba ciët moor akucu. Cieŋ baai ba ciët Ayan Malual këdï. Yan a Man Acol. Man dït Acol. Ku moor dït Acol. Ke yen cɔl ke cieŋ ëbɛ̈n käk nhom, cieŋ kɔc pen thiöök. Acï thiaak akäl, ku ë nhiäk. Yïn atɔ̈ nyin tëtui, yïn atɔ̈ nyin tëtui, yïn atɔ̈ nyin tëtui. Yal ke puɔ̈l. Yal ke puɔ̈l të cïn raan aa thiaak. Në kɔc dït cït ka, ku jɔl aa yïn abɔ̈ të dït cït ke kɔc kun wën. Ca ke nyääŋ piny ë pan wën bïk cieŋ. Kë yök bɛ̈n cieŋ ca, ciɛɛŋduɔ̈n ca nyääŋ baai pan wën. Ku bär ku lɔɔr ë cieŋ ë kɔc ke yiic. Ku jɔl ciɛɛŋ cï bɛ̈n be dɛ̈ɛ̈c peen akäl. Ajɔl puɔ̈l. Ku lɛ̈k wek mïth cï bɛ̈n dɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Wek diäär thii. Aake bɛ̈n cieŋ. Kënë baai naan ë thiɛɛi. Ku jɔl kën ë cieŋ cï tɔ nyin beec, kun atɔ̈ tiɔ̈u, kun atɔ̈ tiɔ̈u. Kun adhɛl kɔc ë bɛ̈ɛ̈i gup. Acïn ye thiɛɛi en pan. Ee tiŋ example tïŋ awok patiɔ̈u. Acie tiŋ ke pin këde pin, ku cï bɔ̈. Ba wɛ̈ɛ̈t bɛ̈n lueel. Ee nɛn ë wɛ̈ɛ̈t yen thɔn we wek thiäŋ. Yaŋ ka baai, ba kiët yïn Manyɔl. Ba go jäl bɛ duɔ̈ɔ̈th, kë bï wek döŋ ë cï kuan ke yic. Acän kɔc cɔl Pathiɔpkë, aa kɔc ë thiëëk diäär. Diäär Pathiɔp ëbɛ̈n ba lɔ bäikɛn yic ëbɛ̈n. Wek baai nhiaar kɔc röt thïn. Wek baai nhiaar. Yen wok aa nhiaar, kan cït yïn Manyɔl. Mïth thiɔ̈k yum wun tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n mɛn. Wek aa nyïïr lɔc. Wek aa nyïïr lɔc. Ku jɔl aa tuur wën tɔ̈ wek thïn. Ana jɔ ke cath bïn kɔc jɔ cath wën bï yiëth ëtën. Wën pan athuɔi ëtën. Ku cï cath kɔc tɔ̈ nhïïm nhial. Ee yen ë ciɛɛŋ ënë jëk kɔc nyïïr. Yɛn ke baai, ba cï dït Manyɔl. Ënë tiŋdan wok example nyuɔɔth ke wok Pathiɔp ëbɛ̈n. Yïn Manyɔl acie ka ye dhɔ̈l gup. Ku athiɛɛi de bï tɔ̈ kɛt wën. Panden abï a shining, shining kɛt wën. Ɛn, athiɛɛi, ënë cä bɛ̈ɛ̈i, ba nyääŋ nyan panɛ̈ɛ̈da, ku jɔl aa diäär Diŋ Manyɔl, ka Makër pan thɛɛr, ku mïthken tɔ̈ aɣeer. Nhialic ke muk wëi, ku bï röt thiëëk. Ënë cä bɛ̈ɛ̈i baai tɛ̈n aa bäny, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Në wël puɔth ke cä ke lueel, aa wël kɔc dɛ̈t puɔth. Taban, nïn pan nyiëër acäk ciɛŋ. Kë cï jɔ döŋ ajɔl aa laŋdɛn, bï jɔ ba dɔm thok tënë. Jɔɔk ca nyɔɔk dït. Bï jɔ ba bɛ̈n ë raan cï dhiëëŋ kan, bï kuc rin puɔth keec. Wa cï laŋduɔ̈n acäk looi, wël path arëët acä ke lueel, na dhuɔ̈k alɛɛc path. Ëmɛn, bï jɔ ba dhuk dɔŋ provider, mamada Priscilla Amuɔɔr tɔ̈ tɛ̈n, wɔ ba bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t lɔŋ provider. You are welcome, ma'am. Raan ëbɛ̈n, yen abun, yïn jam në wɛ̈t path. Ka cï Nhialic, wɛ̈t akëc Nhialic bɛ̈n ku yïn. Abun acï lɔ̈ŋ path, bɛ̈ɛ̈r baai. Lɔ̈ŋ jam an thïn ë lɔ̈ŋ na në wɛ̈c ë, pan muɔny, ë cɔl Ithal Malual. Yɛn ë cɔl Priscilla Murku. Tiŋ Pathɔɔr, Manhiam. Kuer kan bɛ̈n. Kë cɔk tï cɔk bɛ lueel arëët yic aliu, ë miɛt puɔ̈u, ku alɛɛc, bï nyanda, kën ŋiɛc jëk, bɛ̈n puɔl kök ke mande, ku puɔl anïn, puɔl athok, ke tiŋ den puɔl ë cin. Ɣɛn an cï nyin miɛt pal bï puɔ̈u miɛt, cïn kë dït ba lueel. Welcome. Ku ba jäl aman läät, ya kɔŋ aman nyan nhial. Nyan nhial, ni man ëtök. Ya, man ëtök. Ni tik ma war ni. Dɔk mɛn mala. Yen ana mit puɔ̈u, bɛ̈n can bɛ̈n dɛn ka ye man anyom, ku ya man nyan nhial. Ënë man ëtök. Ënë jan wën mɛn kɔn jam, cïn kë dït ca bɛ̈n lueel, yɛn ë miɛt puɔ̈u ënë bï bɛ̈n lueel. An yɛn awën mara can bɛ̈n ba tɛ̈n, ka la thiɛɛi. Ënë lëu ban kɔc ëtɛ̈n, ba jam. Wën nhïïm ëtɛ̈n wek kac ëtɛ̈n. Ka ke yen, man Majök, në jam ënë yen cï kuöt. Matthew, ku cɔk abɔ̈. Kɔ̈k aba kɛn lueel English. En sim, ka bï ku lueel, can wac puɔ̈th miɛt, but kë wëi ba mat thïn, apart from miɛt puɔ̈u, nyɔn ë wëi ba lɛ̈k mabruk, pan en puɔth cï yök, ku man moc en puɔth cï yök, ëmën mama yɛn, man dït ayɛn. Töŋ path arëët ba yök kek man moc path, man moc nhiaari, man moc wën ë löm cï rëë amande, acie dai yök, lakin anyɔn ca tiëŋ man monydu, acït muɔt dït ayɛn. So, piath arëët, pïïr looi bï a easy tënɔŋ yïn. Ba yök kekë man monydu na wën yï nyuɔ̈th kë cïth bɛ̈n kë loi rɔt, ke ɣer puɔ̈u, ku nhiaar yïn, ku nhiam yïn. So yïn anyɔn yïn cï puɔ̈u miɛt arëët, ku yen, ɣok aa mit puɔ̈th arëët tëmën anyɔn, ë man thök miɛt ɛn puɔ̈u, man nyan kai. Ku aya lim arëët tënɔŋ Nhialic, ku panden ë cieŋ, bï cieŋ mama de Nyanjur. Ɣok aa mit puɔ̈th Nyanjur because in our elder sister, en ë nyan ë dhïth Malek. Ku Nyanjur cɔk yïn ë cɔl Sadi, ka bɔ̈ tënɔŋ yïn, ku cïn kër adhɔ̈ɔ̈r thïn. Ku anyɔn, ɛn lë ba puɔ̈u tɔŋ, anyɔn abï pan kënë abï nyiɛc cieŋ dït awën cï thɔ̈n en, abï dɔm cin kaarou. Ke yïn anyɔn, duk dak yic en dït, apuɔl yic arëët yic cän yïn amor cït dï, bï atɔ̈ ala wën. Yen kë wiëc ba lim tënɔŋ mama Diŋ, Gɔ̈k anyɔn thukulic, yak anyɔn athok thukulic, can bï thukul gɔ̈t, arilic mɛn en diäär ku thukul, lakin aca yï puɔ̈u mat tënë anyɔn, thukul galam yak bï tök, ku yïn aliɛm arëët, ba rɔt gam, ba mïthku muk, ku loi galam kaman, can galam de cï teem kɔ̈u wɛ̈ɛ̈r. So yïn aliɛm arëët yïn mama Diŋ, ba loi one priority, can ba anyɔn ba dhuk thukulic. So yïn anyɔn yïn ye ku läŋ throughout, and we are happy, ɣok aa mit puɔ̈th, we are very proud of her, and we are very proud. Anïn cïn ba bɛ̈n thïn, it's a good house, it's a good family. So, yen kë ye göör cän bï man dhuk ku lɔ të cït thïn. Ba ya yök ala wën ke puɔl guɔ̈p, ku mit puɔ̈u, ku pïïrde nyic la tueŋ, yen kë ye kë göör ë raan ëbɛ̈n. So, yïn Anyɔn, nyic pandu, nyic nyai cieŋ, ku duɔ̈kkë thukul yic, please. Shukran. Thank you so much, my sister. Ɛn Athiak. Ruɔ̈n ke thiɛɛk aya, ɛn ke ban Athiak aman Magɔɔk. Ruɔ̈n aman, ɛn ke ban Athiak në nyin piny. Aya tïŋ ëmën, ke ye tiɛŋ dï ëmën. Ke yen ɛn akääc, ke ya man Magɔɔk, man Magɔɔk man lɔ. Ku tɔ̈ man, ku tɔ̈ ɛn Australia, kuan atɔ̈ tɛ̈n. Ɣɔn aa röt tïŋ wɔ mïth Amer wodhie. Ɣɔn aa röt tïŋ wɔ yen mïth Amer wodhie. Kënë miɛt ɛn puɔ̈u. Ke ɛn wiëc ba jäl thɔ̈n wek, wek nyïïr ka wedhie. Awom kïn ë naŋ raan ë läm nɔm, yen acï wɛ̈l nɔm anyöŋ naŋ kän, wa ye wek wedhie, nyïïr ke cï guɔ thiaak, ku jɔl a nyïïr cï thiaak. Kë cï rɔt looi tënɔŋ ɛn, ɛn amäth ke man muɔnydiɛ̈ ë piɛ̈tdiɛ̈. Ku rac cïn kë path arëët. Ajam nyanë, yen aköl ë yïn piɛth, mandun tueŋ, agut cï man akär, dhiëndu acï bï ya piŋ raan tɔ̈ ɣöt alɔŋ. Ë këden cï lueel. Ku nyic tik ëbɛ̈n ke jɔl arɛɛm ë jiëth ë kɔc kuony puɔ̈u. Kënë acï Nhialic piŋ. Ku ë ca yök path ë yɔ̈ɔ̈k në määth. Kë ye cɔl määth, acie yïn kaŋ guur ba jɔ jam, awɛ̈ɛ̈r kɔŋ en alɛ̈k kën kän. Akaŋ cool buk jɔ bal amääth. Määth ee yïn ka tök aye ke kaŋ rony yiic abïk aa dhïc, ku lɔ ɣet ciɛl yic tën wek acï määth wek raan. Kënë në tiëë kɔc määth thïn. Ayen, wek aa liɛmkë, bäk ye cɔl ciɛɛŋ de määth, bäk ke looi. Ɣɛn acï nyïïr bɛ̈ɛ̈i aca ke yök. Nyïïr akɛ̈c kɛn muɔnydiɛ̈. Muɔnydiɛ̈ yen ë tök nyïïr yic. Ku na luɛɛl ɛn acieŋ ka läŋ ke kek acï lec ɛn bɛ̈n anhom bɛ̈n alɛc. Ku të puɔ̈n yök aa wa määth ke man moc, aca cɔk aa määth ke kɔc juëc anïn. Wën aca thiɛɛi, ɛn acie bɛ̈ɛ̈r. Awɔk ke thiɛɛk ke ya kedhie kedhie. Ee tik bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Anïn nyääŋ, ku ba bɛ̈n kïn anïn athou. Ku ɣɔ̈k aake jël cök athou ënɔŋ nyan ë cɔl Ajak Ater, ë tiŋ raan ë cɔl Malual Akɔ̈i Luɛɛl, ënɔŋ pïïr, ën thiak, ën ë nyan buɔt muɔnydiɛ̈. Jɔlkï ba jɔt ku thiak ke ya, pärkë yic lec tɔŋ ëman, acï dhuk athou, akï acï bɛ̈n tɔŋ ë nyɔn athou. Kënë, piny ë rɔt wiëc ëtɛ̈ɛ̈n. Ayen yïn Anyɔn yïn ë tiɛŋdiɛ̈, ku mïth ba ke dhiëëth, aba ke dhiëëth, wok abï ba cɔɔl, buk ba bɛ̈n, buk nïm kut, ë ka buk ke jam. Aköl kɔ̈k, wok aca ke lec. Ke jɔl a cuɔt in 2 minutes. 2 minutes only. Akë lueel ba lueel, ku thök. Raan ë buk ba bɛ̈n man, raan ë family also, Rebecca Ayan Riak, Matthew, Kibo. Piath ë Diɛŋ Manyɔk aŋiɛc ke, ku piath ë Diɛŋ acï ke ba ye röt. Ɣɛn raan töŋ tɔ̈ tɛ̈n, ɣɛn ë member family Diɛŋ Manyɔk. Kë yɛn a member, ɣɛn këde looi bï piath, ayï rɔt cuɔtde. Wacë nin, man, an ë cɔl Australia. Yïn Diɛŋ Manyɔk, jɔl a nyan paandu ye cɔl Acol, akëc bɛ̈ɛ̈i rɛ̈m ëtɛ̈ɛ̈n. Aya yök, aye lueel Muɔnyjäŋ yen ë baai rëërdït, ku nyääŋ ë tiëŋku thïn. Nyan ke yïn cï Nhialic yiëk ya kään, de yïn baai rëërdït ku lɔt tëdɛ̈t, ku cï a tiëŋku aa kään. Ku ka cï thiëk ke röt looi yïn Akuany Mayɔm. Tiŋ tueŋ, aca col bɛ̈n Amerika, ku kɔc ku thiëëc ku thiëŋ laat. Këriëëc ëbɛ̈n, ya kën Nhialic. Kën Nhialic yic wɛ̈t thiek. Jɔk aa yen dhiëëth mïth, ka mïth dhiëëth wek ala kɔ̈k. Liu adɔ̈, kuan akëc puɔ̈u be dhiau, ke wän maath liu adɔ̈. Agɔŋ Manyɔl ë wän maath, aca tïŋ arëët. Cï kɔ̈ɔ̈c kek ɣa, raan cï puɔ̈u liu ka ya lueel ayɔ̈ɔ̈k ka Deŋ Manyɔl, wän mɛth Magɔɔk, ku jɔl a Pana. Pana Kok Malou. Ke wël acï bï juëc. Ku le ku du yen yïn piath wen yïn e piɛth cï mi cïn e jam yen a kat. Ku le ku du yen yïn piath wen yïn e nyin. Wek, cieŋ kë cï tak acï mïth ke jɔt ku bïk. Cieŋ kë pan cï gɔ̈ɔ̈r. Cï Paul, cï wën cï agam akënë. Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c kekë yïn. Yïn abï mïth ku ka ba juak, wek nyïïr cï kuc kï wek aa jam ku we dhiëth. Kɔc aa dhiëth. Naŋ kë ke leec aya ŋɛk aye leec kë cï looi nyïïr ë ruɔ̈n acie gɛm kɔ̈ɔ̈c ku maŋ kë wecin. Ɛn cï kan kë lëbë bï rɔt gam kɔ̈ɔ̈c. Paan aba geer bï ya kuc kɔ̈ɔ̈c. Ku na ca gam, ba man Deŋ Manyɔl bï dak ka. Cam pan du cien thiaak. Amen. Ku abï raan a leec, ku luɔi a juak. Wek kuany Rumbek. Cïn ba rɔt riɔp, ba rɔt riɔp, ku can jam ya, ku kuany Rumbek. Ror cï wok ka dhïn acuk tiaam në ciɛŋ, nhiɛɛr ror. Akuny Mayuɔɔk. Ë bɛ̈ny Rumbek, ɣok aa nyuc family kua, bï mïth kua, ku nyïïr kua, buk ke ciɛɛr, na ye nyan cï wuɔc, ka lëkku ye. An ee nyan cï, ku an ee tiŋ cï, ba ye ruɔl ë thoŋduɔn, an ee cɔl Rebecca Ayan Riaar. Ku wun mïth cï ee cɔl Cagai Mater Guem, taŋ kɔc ee cɔl Ajiɛɛr. Yen ee tëdiɛ̈ kan kënë. Ɣɛn anë ma, yen, kë ye cɔl man nyan ë ruai muk. Cï luel pan ruai ya tɔ̈ tɛ̈n. Nya yïn pïïr kënë wakɔ̈u ya kënë man nya. Ku ya kënë wɛc yïn nya, ku ya kënë tiɛŋ wul yïn nya. Jam puɔth cï wek jam ŋuɔ̈k thïn baŋ nyanduɔ̈n bɔ̈. Kan ënë, kë ba rɔt yɔ̈k. Ya kë puɔth arëët. Wan abï ja kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aŋuɔ̈t ë tɔ̈ ë lɔŋ ë family ka, wek kë ruääi dɔ, guɔl ke lom koor, bï ba dhuk tɔŋ wek. Ëmɛn abï dhuk lɔŋ ë malɛn, mada, Yɔm Gɔ̈r Jɔk Mata, kïn bɛ̈n ba thïn koor lueel. Kë ba kaŋ looi ɛn, ɛn ee cɔl Yɔm Gɔ̈r Jɔk. Ɛn nyan Patiɔp. Kɔc ruääi ka wän. Diŋ Manyɔl. Ɣɛn ɛn ee tiŋ Nyiriɛŋ Magɔl. Ɛn ee tiŋ Nyiriɛŋ Magɔl, ɛn ee tiŋ Malɛn baai tɛ̈n. Kuat ë nyan Patiɔp. Ye raan ca man baat arɛk abɛ tuɔc abuɔt. Wëndït ni, an ca man baat arɛk abɛ tuɔc liliu. Adït nyic ba, ma kuat dït duk dhiɔp rɔl. Rɔl wan Patiɔp. Dhiɔp ee. Wëndït nyic ba, ban piny cï rum. Kë ba kaŋ, raan ba ja kaŋ leec, Akuany Mayɔm. Raan ë bï a baai tɛ̈n, ca nyiɛc bɛ̈ɛ̈r arëët. Thank you, Akuany. Ca leec arëët. Bï welcome tiŋ läär bɛ̈n looi atɔ̈. Ke diäär thii ke cï thiaak yï ku mïth cï dhiëëth. Akuc a, kuat atɔ̈ tɛ̈n, na raan ë cɔl Diŋ Manyɔl, ɛn raan acï lɔ thïn, bï kuɛc, ba thäkde ba geet, na le ruɔ̈nde looi, bï tɔc ka wac, na le tɔc ka malɛn, ɛn adɔm ë cin ba gam ba yiëk raan ë cɔl Maŋun, këdäŋ, Maŋun Maper Ater Guec. Ka ke tïŋ, mïth cï thou ke bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n taŋ tïŋ, agut ɛn ë man thiöök cï thiëëk akëlë. Ya tɛ̈n ɣɔn tïŋ, Ba ke ket, ket ke läät ket. Ja nyuc ba rɔt nɔ̈k piny, ya dhiau ɣöl yic. Ya yï cï jam ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc juëc acï jam ku wël tök acie der yic. Ku kë cɔl yïn ë dhuk ciëën, acie yic. Të nɔŋ ë tëdun thïn ɣɛn piny acï cɔl wek kackuɔ, ë cath en cï cath ɛn ke ya cï jam, ku ɣɛn anɔk ke wël juëc arëët yic. Wek aca leec, wek lɔ̈ŋ wɔ microphone. Shukran, Mama. Wën aca ke lueel arëët. Mi ja ba bɛ̈n, nïn ë bä mɔ̈l ënë, ba ka pii, ba ka ja ba bä ruɔŋ thok. Zaman acï thök, pan cï döŋ ë kɔc kaarou, cak a raan tök. Mi ja ba dhuk tɔŋ Provider, në malɛn, man Duɔl, Monica Adun Apac, ënë bɛ̈n, ba ke piŋ koor, abɛ̈n lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Lɛc ruɔm bɛ̈ny. Wa cï bɛ̈n bɛ̈n ëbɛ̈n, wa ca ke muɔ̈th. Amen. Yen, ë miɛt puɔ̈u. Miɛt puɔ̈u, ënë bï, ku miɛt puɔ̈u. Yen, ye thiɔ̈k kë ya cɔl baby shower, ë cɔl meth awac pïïr wei. Na wac meth pïïr wei, yen ënë lɔ̈k ye kɔ̈u, bï Nhialic bɛ̈ɛ̈i bei, ë pial kɔ̈u. Ënë ke man ë tïŋ kë bï cɔl baby shower. Yen Nhialic alɔ riɛl. Mɛn. Ke cɔl tik athɛɛr. Gur anɔŋ tik. Ala kathɛn ye cɔl man kaai. Ee yïn gun arëët. Na ca gun, Nhialic aye ku thiëëc. Kueer ë man bï liep. Bɛ̈n bei pial. En kënë acɔl wok Nhialic. Të dït dhiëth kuath ku cï piŋ raan dɛ̈. Piŋ cä la col të nɔŋ Maleng Buɔ̈c. Wok kɔ̈k lic. Piŋ la jik. Piŋ la jik, wël la jik. Nhialic ë käŋ guiir. Raan cɔl Maleng Buɔ̈c cï muɔc ë piŋ. Yï ka col ë tiŋ path. De yï ayan Malual ë tiŋ path. Ku ke wɛ̈ɛ̈tkua arɛc. Ku diäär ë ke yiëk ë raan cɔl Marum Awar ë raan cï kuöc thiëëk. Lakin wɛ̈ɛ̈t kɔ̈k kä acï gup ba. Ku gut anɔŋ diäär akek arɛc nɔŋ. Wo wɛ̈ɛ̈t akek apial nɔŋ. Jɔt wɛ̈ɛ̈t kɔ̈k arɛc. Ke Nhialic alecku arëët. But Nhialic alecku. Bï tiŋ cɔl Acol, bï usra den bï keer. Kë cɔl mɛnhdu, ë mɛnhdu thiëër, mɛnhdu në thɔk. Mɛnhdu në thɔk aye thiëër. Yen, wa lec Nhialic, acan ba nyuɔɔth, cï jal, Diŋ Manyɔl, ë Makër Panthɛɛr, acɔl Makër Panthɛɛr, ayen alë piŋ thok. Ë Diŋ Manyɔl. Ana ye Nhialic ye luui, bï a kuɛth. Amen. Kun juëc kɔ̈k, kun bɛ juak. Diŋ Manyɔl acï gum. Ke cɔl gum, yïn ee gum. Yïn ee yïn gum rap, yïn ee gum rap. Na de kë kɔ̈k yïn cï rap. Yïn ee bï bɛ lɔ. Yïn ee gum bɛ lɔ. Yïn ee gum bɛ lɔ. Yïn ee gum bɛ lɔ. Yïn ee riɛl. Yo, ba ke ka ya dia. Bï do de ke na ke ne ya dia. Ye na. The closing prayer, raan bï lɔ̈ŋ, raan bï jɔ piɔ̈ɔ̈th thok, raan cï jɔ döŋ, Mada Mary Yar Makɛɛc, bï jɔ bɛ̈n. Raan bï jɔ piɔ̈ɔ̈th thok, në lɔ̈ŋ. Amen. Amen. Ɣɛn atɔ̈ kanitha ë Diocese of Pajɔŋ, ku cïn ke Atot, ɣɛn anɔŋ Nhialic arëët. Cï Nhialic abɛ ŋɔ̈ɔ̈r abɛ bɛ̈n mat ke ɣɛn cï bɛ̈n, cï la naŋ ka ɣet wei, cï acï gam bɛ̈n arëët. Cï ke kɔc ë kanitha, bada cï thok, yala kan. Mama, yɔm ŋaleka. Ba ke jɔ kuɛn cï ke kɔc ë wei, na cï ruu ka. Ku rɛ̈ɛ̈r ë thɛɛr pial guɔ̈p abɛ, kɛn a puɔl guɔ̈p. Ayï të cä ŋɔ̈ɔ̈r anɔŋ bɔ̈ kööl thïn, anaŋ nïn ka kɔn wak ala kɔn. Ɣɛn yïn mama ŋiɛc jam, an atɔ̈ aɣeer. Pandiɛ̈ atɔ̈ lɔŋ aɣeer acɔl Monica Athiɛɛi Mayɔm. Tiŋ Peter Mathiäŋ Bul. Wek mär kuan cï rëër ke mïth ku lɔŋ aɣeer, wek aye ku leec. An cï ya piɔ̈u, ee nyai ɣeer. Yïn cä leec, cä leec arëët. Ɣɛn atɔ̈ tëde jal ap, yen alööŋ, thom ke run ke karou. Ɣɛn atɔ̈. Ala tïŋ ke miɛt, na tɔ̈ Nhialic puɔ̈u ku riɛk an, ka bɛ̈n, ka bɛ̈n mat ke wɛ̈t tɛ̈n ke miɛt. Tɔ̈ yen Nhialic puɔ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen tääu ke lɔ̈ŋ arëët, can ba jal, bï jal ë bɛ̈n nïn 25, ke nïn ka bï tem acï bɛ̈n bei. Akäl bï bɛ bɛ̈n bei, ku dɔ̈ŋ nïn 17. Kënë cï jal döŋ ku laar, yen bäk tääu lɔ̈ŋ arëët ba la pial guɔ̈p, ba la bɛ̈n ɣöt ba bɛ̈n. Ake ka la lɔ̈ŋ ku la bɛ̈n. Atɔ̈ Nhialic puɔ̈u ba ke rëër tɛ̈n ke wek. Amen. Tääu ke lɔ̈ŋ arëët. Amen. Na ya lɛɛc de rou, kënë leec mada, Diɛŋ Manyɔl ke ke mɛ̈n Elin Magɔk. Akär tɔ̈ɔ̈ŋ do cïn, tän an Bɛ̈nydït lec arëët në dɔ̈ɔ̈r cï yök. Amen. Cï bänyda resident cïn wo yiëk rin piny mabör. Ku acï naŋ bɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke wo rɛ̈ɛ̈r kɔc. Ku acï naŋ nïn kɔc tɛ̈n wo Nhialic rin. Na ca wo yök tɛ̈n wek kac kɔc, ku wär wo dhiɛc ku wo lɔ̈ŋ. Bï dɔ̈ɔ̈rdan bï Nhialic bï muɔ̈k thïn. Ke wok acï gum roor ke wo cï la pan. Yen ku lɔ̈ŋ, yen ku tɔ̈. Na ye ke jɔl an bɛ dhuk piny de ciɛɛŋ baai në mïth mama yïn cä leec, ku jɔl a tëë Nhialic yïn cä leec mama. Mïth cï cï ka, aye jam nïïm pa jɔk të bï kek bä kɛn. Ŋa ë ŋɔ̈th bï kë cï tïŋ? Ë ŋɔ̈th bï kë cï tïŋ. Ku na lɔ ŋɔ̈th en ke kë cï tïŋ, ku le Nhialic la gäm yï, ka bï gäm kë path arëët. Ɣok aa Bɛ̈nydït ŋɔ̈th abï wo yiëk mïth. Bï nyïïn ë kɔc cï jäl piny de Junub Thudan bï ke löök yiic. Ayeku ŋɔ̈ɔ̈th bï dɔ̈ɔ̈r cï la, bï dhiac ke wo bï wo mïth dhiëëth thïn. Ɣok aa ye Nhialic thiëëc kɔc ke looi dɔ̈ɔ̈r, bï Bɛ̈nydït bï ke buk apath. Bï dɔ̈ɔ̈r bïk aa laar ku laarkï. Ku yen ë dɔ̈ɔ̈r, en abï tɔ bɛ̈ɛ̈i, ku en abï mïth dhiëëth thïn, ë dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n. Ayök mïth bï ke dhiëëth mɛn ë dɔ̈ɔ̈ric, bïk dït thïn, ake ka bï aa bäny bï wo bɛ lɔ muk, ku jɔl a mïth tɔ̈ tɛ̈n mɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yen ajam në ŋäth, ee rëër ke ye ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic. Mäcdu aŋoot bï gäm yic. Ku cït akäl në mäcdu ka, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yen ɣok aa rɛ̈ɛ̈r ke wo ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït. Ku cukëren, ayök jamdiɛ̈ abï kɔc tɛ̈ɛ̈n, ku riɛnkiɛ̈n acɔl Mary Yär Makɛi, ku kënë can ke lɛ̈k wek. Luɔidiɛ̈ në kanitha ya tɔ̈ diocese Pajɔ̈k, ɣɛn alui ke bï cït Joseph Makër Adok. Na ye ruk ke de kënë, kuan ë pasa. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayök jamdiɛ̈ cï kɔc tɛ̈ɛ̈n kuan ë mit puɔ̈u röt në wok gup. Ku abï ku jäl lɔ̈ŋ bï Nhialic bï wo dak piny, bï kuɛɛr ku abän bï ke liep yic. Ku jɔl a kɔc ke but mɛ̈c thok bï ke thiëëc. Ku jɔl a mïth cï ke juëër buk lɔ̈ŋ në ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen lɔ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk bɛ leec yïn Bɛ̈nydït. Në kë cïn dhiac ku agut cï kɛ̈ɛ̈l, wët cï wo ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït ë dhɛ̈l wääc, riɛth cï wo ke cath. Ee dhaman ë Bɛ̈nydït acie pɛl ë nyinda, ku acie pɛl ë nyinda cï wo rëër në kek run ke piny meec. Yen Wääda, yïn jɔku cɔɔl bï kapuɔth cït kääk Bɛ̈nydït bï kɔ̈ɔ̈th cuk tɛɛm. Ku na nɔŋ awun cä lɔ yic Bɛ̈nydït ke piŋ yï lɔ̈ŋde, na nɔŋ kë dɛɛku, ke mäc wo. Na nɔŋ kë cuk cuɔɔk, ke gäm wo Bɛ̈nydït. Ka cï puɔ̈u. Ɣok abï dɛk piny ba dhɛl ku abän ba ke täk yic jɔŋdït lajik, ku jɔl a malaika kun jöt, bï wo ŋɔ̈ɔ̈r piny ku nhial ciëën ku tueŋ cam ku cuëc. Ka cï puɔ̈u Bɛ̈nydït, ba wo dɛ̈p manydun cï luc bï wo cath thïn. Wo tɛk piny, ku abɛ rɔ̈m ë thaai cït ë thaai. Ku wo ber kë puɔth acït kan yïn lecku Bɛ̈nydït, bï wo bɛ mat yïn nhom. Ka cï puɔ̈u yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Anɔŋ kë dak ë cieŋda yic, cï mï nyiëc yïn ë nɔŋ kë dak, ɣok aa dak ë mïth, ɣok aa dak kë camku, ɣok aa dak në kë tɔ̈ ɣok alɛɛc. Nhialic Bɛ̈nydït ke ye ka cï puɔ̈u ba ku piŋ lɔ̈ŋda. Kɔc cï but ë mɛ̈c thok Bɛ̈nydït, ba thiɛɛidu ba cɔk adït në guɔ̈pdan yic. Bï käk pïïu ke Bɛ̈nydït cï awundu ke kɔc cɔɔl, buk ke dek në pial ë guɔ̈p, ku abï la luui ke wëi ku riɛm. Ka cï puɔ̈u Baba, yïn acuk thiëëc, Ke wo luɔ̈i këde piändu ku nyaai täŋdan në ke wo kɔc. Në cuk cɔl röt Bɛ̈nydït, raan ëbɛ̈n aye yök ë ya Nhialic Nhialic, wël cuk ke lueel tɔ̈ Bɛ̈nydït, tɔ̈ ka lök cath në kacku puɔ̈th ku ke gup, ku bï ke luɔidu lɔ looi Bɛ̈nydït, ku abï aa leec, ku lec ke ku yïn abuk aa leec, në bï yïn wo piŋ në ku riëëc në kacde puɔ̈udu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, man Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ tënɔŋ wodhie thɛɛr. Amin. Dɔ̈ɔ̈r duɔ̈n akan. Queen of Voice, Alɛŋ de Mabiöör Gäräŋ. Wisdom Record. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn nunda, i rɛɛt cï volcano. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn nunda, i rɛɛt cï volcano. Acï madhal oriɛndim, oriɛndim ni sijini, sijin dit niɛr. Kwa cï rɛn bil wën thuŋ, kwa cï kul thuŋ, cɔk ni lau, cɔk ni lau, cɔk ni lau, in mɛn de panda. Piɔ̈n nɔn, piɔ̈n nɔn ya cuëny në thïn në mac ayu. Piɔ̈n nɔn ya cuëny në thïn në mac ayu, ke kuɔi röt mɛn ca yu. Ɣɔn can na nyic mɛn ca piɔ̈n ɣɔn ya cuëc yu. Ɣɔn can guth aba piɔ̈u la cuëc ya ku la ŋuɔn piny gɔl yic man në nyin ke nhiër. Ku luel ë wɛ̈ɛ̈r aca ya ba gɔl adak tëde kande mɛn ka ya gɔl da bï ya wai cï täŋ de guɔ̈p ku wël ke du cïn nhial. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈r ë lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈r ë lec ë dör ka cï döu de River Nile. Ënɛn, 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 dan wai we jäŋ, an thuŋ we kɔk kɔk kuma. Aye cieŋ luel ni tueŋ ku thiëëk nhiër cök. Ku ayek kɔk luel ke modia. Thiëk tueŋ ku nhiër thiëk cök. Loku tueŋ yï ku nhiër go ya jut cï kuï. Bɛ riɛl cï man adï. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈r ë lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈r ë lec ë dör ka cï döu de River Nile. Nhiër anɔŋ zaman de, anɔŋ zaman to hold love. Wan thɛɛr ca piŋ man nhiër, ke nɔm ke piɛndiɛ cie la mat ke dak wër. Ŋö däŋ ca looi ke jɔl nhiër diɛ rac lɛ. Ka ŋoot wen ke cɔl nhiër ka cie mony ë ben thunyiny. Bä bak ca bor mac ke nyop ke ric ben cɔl lakin. Nhiër acï rot moc ni nyin ë cï let ayɔm cï lony ni nyin. Piɛŋda ba luel ni nhiar, bɛ̈da ba luel ba ɣɔr. Ke yen nhiar ke ye thek, ke yen nhiar ke ye riu, ke yen nhiar ke ye thek, nhiar wun de mïth cän piɔ̈u bɛ̈n. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈r ë lec ë dör ka cï döu de.